Mohoa. Me mutu rā ngēnei kōrero, ahani ngā kaupapa Māori mai roto o kōnei. Hara mai koutou kia noho kotahi ai tātou i runga i te kaupapa o te kotahitanga. Yesterday we talked about mana motuhake and kotahitanga. Today, kotahitanga and mana motuhake is in practice. Ara mai, ara mai, ara mai. E mōhio ana kei te whakawhaka haere koutou, nō reira me whatiwhati te kakau o te paepa kia hoa. E ngaku rangatira o te whare niere, e ngaku rangatira o te kāwanatanga, e ngaku rangatira puta noa e te tuahine hēkia, ko koe rā tēnei te whakahiato ki te mātauranga ki ngā tātou tamariki mokopuna. Tēnā koe, tēnā koutou, tēnā koutou, kāti, kia ora tātou katoa.